Tu je. Kokot! Kokot! Umri! Sase! Ja už neviem! Kokot tu beží na mieste, zás mi to... Ti to padlo? Áno! Piče, ešte si tu oné parkety rozbijem, či čo to je. Musím privariť ten rebrík k zemi. Čau, tí susedia tiež oné. Sice ten kokot tiež učí stále, ale ja to prehájam. Boha, pred sebou mám stôl a ja radšej jebem do toho radiátoru do piče. Nahrával si to aspoň. Ešte to nahrávam. Ja vás